Dispela taim 2014, planti violence. Rol bilong mi, mi stap olsem ward member. Mi lukautim pipel long ples Yambem. Na mi lukim olsem mi yet mi no inap long solvim dispela issue. Na mi engagim Family for Change long 2014 na kam long hia long kondaktim dispela awareness long men and boys behavior change, na women and girls behavior change. Why we selected Yambem was because of the receptiveness of the Ward Development Committee. They decided to have behavior change in their communities, and they said, "We will adapt this program." So we said, "Okay, we'll run out the community healing and rehabilitation program at Yambem." And it worked. The three main messages: enough now. What it's basically saying is enough now of violence, enough now of abuse in the home, enough of this. And the bottom line is, let's love and look after our families. My name is Titus. I'm from Yambem Community Village. Mi skul i go, mi no go pinisim skul bilong mi, mi go mak tasol grade 10, mi kam bek. So mi stap i go na mi pilim olsem mi no gat moa hope, o no gat wanpela kain we o access bai mi ken go tru. So taim mi kam na mi joinim Family for Change, mi lukim olsem maybe em i rot bilong mi, o ministri God i givim mi long bai mi mekim wok em stap long dispela hap eria. So mi luksave na mi joinim dispela grup na mipela wokabaut wantaim long mekim ol sampela wok insait long komuniti bilong mipela. Nem bilong mi Lilian. Healing program mi participate, mi lukim sampela change em kamap long laip bilong mi, wantaim famili bilong mi. Bipo olsem, there's no equality long famili, i stap corruption, pait long famili. Mi go insait long dispela program, em olsem change em take place. Man em understandim mi, meri olsem, bipo olsem, em man em tok em bos, het bilong famili em bos, but nau olsem i gat equality em stap. So mi yet mi gat bikpela proud tru long dispela wok mipela i mekim, na mi proud tu long Family for Change. Ol i sapotim mipela na ol i go kam, ol i ranim ol trening insait long komuniti. Na mi lukim senis i kamap, so mi pilim mi gat bikpela proud tru long mi yet na long ples bilong mi.